Da'nyeic Hungh Douh 527 wuov pin. Ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv dauh E^li^yaa faaux lungh mi'aqv. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Taux ziangh hoc Ziouv oix longc nziaaux zunc dorh E^li^yaa faaux lungh, E^li^yaa caux E^li^saa yiem Gin^gan cuotv jauv mingh. Da'nyeic yiemc. E^li^yaa gorngv mbuox E^li^saa, Meih yiem naaiv wuov oc, zuov oc. Ziouv paaiv yie mingh Mbetc^en. Mv baac E^li^saa gorngv, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv yaac ziangh jienv meih nyei maengc laengz, yie maiv leih nqoi meih. Ninh mbuo ziouc mingh Mbetc^en. Da'faam yiemc. Maaih guanh yiem Mbetc^en nyei douc waac mienh cuotv daaih buangh E^li^saa naaic gaax, Meih hiuv nyei fai? Ih hnoi Ziouv oix dorh meih nyei sai-diex leih nqoi meih aqv. E^li^saa dau, Yie hiuv nyei, mv baac maiv dungx gorngv. E^li^yaa gorngv mbuox E^li^saa, Meih yiem naaiv zuov oc. Ziouv paaiv yie mingh Ye^li^ko. Mv baac E^li^saa gorngv, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv yaac ziangh jienv meih laengz, yie maiv leih nqoi meih. Ninh mbuo ziouc mingh Ye^li^ko. Maaih guanh yiem Ye^li^ko nyei douc waac mienh mingh taux E^li^saa wuov naaic ninh, Meih hiuv nyei fai? Ih hnoi Ziouv oix dorh meih nyei sai-diex leih nqoi meih mingh mi'aqv. E^li^saa dau, Yie hiuv nyei, mv baac maiv dungx gorngv aqv. E^li^yaa gorngv mbuox E^li^saa, Meih yiem naaiv zuov oc. Ziouv paaiv yie mingh Jor^ndaen Ndaaih. Mv baac E^li^saa gorngv, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv yaac ziangh jienv meih nyei maengc laengz, yie maiv leih nqoi meih. Ninh mbuo i dauh aengx gan jienv jauv mingh aqv. Maaih 50 dauh douc waac mienh gan jienv ninh mbuo mingh yaac souv jienv go deix nyei huin mingh. E^li^yaa caux E^li^saa dingh jienv Jor^ndaen ndaaih hlen wuov norm dorngx. E^li^yaa zorqv ninh nyei lui-ndaauv junc daaih mborqv wuom, wuom ziouc dangx bun koiv, bun nqoi zaaix maengx, mbiaauc maengx. Ninh mbuo i dauh ziouc yangh ndau-nqaai jiex. 9 yiemc. Jiex wuov ngaanc ziqc ndaaih liuz, E^li^yaa gorngv mbuox E^li^saa, Ziouv maiv gaengh zipv yie leih nqoi meih. Meih oix yie weic meih zoux haaix nyungc gunv tov aqv? E^li^saa dau, Tov bun yie duqv nzipc sung-gouv meih nyei qaqv. 10 yiemc. E^li^yaa gorngv, Meih tov nyei se aqc haic, mv baac Ziouv zipv yie leih nqoi meih mingh nyei ziangh hoc se gorngv meih buatc yie, meih ziouc duqv aqv. Mv baac se gorngv meih maiv buatc yie, meih ziouc maiv duqv zipv. 11 yiemc. Ninh mbuo i dauh yietc binc mingh yietc binc gorngv waac wuov zanc, liemh zeih maaih douz nyei cie caux maaih douz nyei maaz hinc cuotv daaih zorqv ninh mbuo i dauh bun nqoi. E^li^yaa ziouc yiem nziaaux-zunc faaux lungh mi'aqv. 12 yiemc. E^li^saa buatc ziouc heuc cuotv gorngv, Yie nyei die aah! Yie nyei die, I^saa^laa^en nyei mborqv jaax cie caux geh maaz baeng aah! Nqa'haav E^li^saa maiv duqv buatc E^li^yaa aqv. E^li^saa ziouc zorqv ninh ganh nyei lui-betv zoux i maengx nzaangc jieqv. E^li^saa nzipc E^li^yaa nyei gong. 13 yiemc. E^li^saa zorqv yiem E^li^yaa ndortv njiec daaih nyei domh lui ziouc nzuonx mingh souv jienv Jor^ndaen Ndaaih hlen. 14 yiemc. Ninh longc yiem E^li^yaa nyei sin ndortv daaih, ndortv njiec daaih nyei domh lui ndaauv mborqv wuom yaac gorngv, Ziouv, E^li^yaa nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mborqv wuom wuov zanc, wuom ziouc nqaai bun zaaix maengx. Mbienv nzuonx bung mi'aqv oc. Mbienv nzuonx bung. Mbiaauc maengx E^li^saa ziouc jiex ndaaih mi'aqv. 15 yiemc. Yiem Ye^li^ko daaih wuov guanh douc waac mienh mangc jienv ziouc gorngv, E^li^saa duqv E^li^yaa nyei qaqv mi'aqv. Ninh mbuo ziouc mingh zipv ninh yaac yiem ninh nyei nza'hmien mbaapv njiec taux ndau. 16. Ninh mbuo gorngv, Mangc maah! Yie mbuo meih nyei bou maaih 50 dauh henv nyei m'jangc dorn. Tov bun ninh mbuo mingh lorz ninh nyei sai-diex nziex Ziouv nyei Singx Lingh zorqv ninh mingh aengx bungx ninh njiec haaix norm mbong gu'nguaaic fai haaix norm horngz. E^li^saa dau, Maiv dungx paaiv ninh mbuo mingh. Mv baac ninh mbuo qaqv tov bun ninh mbuo mingh taux E^li^saa siang nyaiv nyei. Ninh ziouc gorngv, Paaiv ninh mbuo mingh maah! Ninh mbuo ziouc paaiv 50 dauh mienh mingh lorz 3 hnoi yaac lorz maiv buatc ninh. 18. E^li^saa corc yiem jienv Ye^li^ko wuov zanc, naaiv deix mienh nzuonx taux ninh wuov. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie m'daaih mbuox meih mbuo, maiv dungx mingh ni. Nzaangc jieqv. E^li^saa zoux mbuoqc horngh nyei sic. 19. Maaih deix yiem zingh nyei mienh gorngv mbuox E^li^saa, Yie mbuo nyei domh gorx aah! Meih buatc yie mbuo nyei zingh nyei dorngx dauh longx nyei, mv baac wuom maiv benx. M'sieqv dorn kungx waaic gu'nguaaz hnangv. 20. E^li^saa gorngv, Zorqv norm siang-nzormc daaih dapv jienv nzauv bun yie. Ninh mbuo ziouc dorh daaih bun ninh. 21. Ninh ziouc cuotv mingh taux wuom-zingv wuov, aengx zorqv naaiv deix nzauv dox jienv wuom gu'nyuoz, yaac gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie bun naaiv deix wuom longx mi'aqv. Yangh naaiv jiex naaiv deix wuom maiv hoic mienh daic fai bun mienh waaic gu'nguaaz. 22. Yiem naaic daaih wuom ziouc longx taux ih jaax hnoi. Ziux E^li^saa gorngv nyei waac. 23. E^li^saa gorngv, Ye^li^ko cuotv jauv mingh Mbetc^en. Yiem jauv zaangc wuov zanc maaih deix dorn yiem zingh cuotv daaih jatv ninh. Ninh mbuo gorngv, Ong m'nqorngv-njang faaux mingh maah! Ong m'nqorngv njang baaux mingh maah! 24. E^li^saa huin nzuonx mangc ninh mbuo yaac dengv Ziouv nyei mbuox zioux ninh mbuo. Maaih i dauh jiepc nyeiz yiem lomh cuotv daaih, 842 dauh naaiv deix dorn. 25. E^li^saa yiem naaic mingh taux Kaa^men Mbong, nqa'haav aengx nzuonx taux Saa^maa^lie. Tov meih mbuo chia sẻ oc. Doqc, meih mbuo doqc naaiv sou nyei mienh se Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Tengx tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ yietc dauh mbuox jiex dauh oc.